Vefat etkenlerniñ hatırasına Meksika paytahtında bir qaç biñ insan şeer soqaqlarından keçti, ellerinde çıraq, çeçek ve felâket qurbanlarınıñ süretlerini tuta edi. Zelzele bir ay evelsi qararnen 350 insannıñ canını aldı. Aktsiya iştirakçileri qurbanlarnıñ hatırasını sükünet daqqası ve avağa kötergen yumruqları ile añdı. Bu qıdıruv vaqtında tam sükünetni talap etken qurtarıcılarnıñ işaretidir. Yardımğa çıqarğanlarnı eşitmek içün qullanıla. Şeerniñ diger qısmında bir qaç yüz insan narazılıq aktsiyasına çıqtı. Zelzele neticesinde evlerini coyğan insanlar. Olar akimiyetni qabarcılıqta qabaatladı ve evleriniñ tamirine ve yardımğa masraf etilgen para aqqında esabatını talap etti.